Tuibere, isa tuibere, eye menoti, Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Byakigima mwanchi omurigerera bwetaseni kya Ndizi TV no gosemera kwane unakwabere ko gotwara oburigerera borobya nabigo kwegokerya emirobero AMAYIA getaseni kya Ndizi TV nebiro bindende tokomerana asemesa yamangana maya elinde ngomanye nara yabereka gokorekana korwa chingongo chonsi inye chinse hasinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook nabokwenda gotobwatia gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemeri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabotonya gwetera www.ndizitv.net iritere FRIDAH KERUBO nalyo kaineke bana chibi channel yogira gwekera sole asenchira ya benene FELISTUS KABENDI chinga kitoro cy'abamenyi be county ya Kisii bagendete korwa ebirengerere byabo kubatkana no muswada wo kumurusia abisi omokonyi wo mugavana ime county ya Kisii nabayigo abamenyi bebunge ya Nyaribari abamenyete asomo cyo Nairobi nigo litkulya rero babere bakumirana nabayigo kubika emirobiri mikirano asoko bwatirana nabayigo kweneke buna nkwegenderera bali Wanchu murigereria omokonyi bo muraiwense ligadigashagwa nigabereka gwikirana ime county ya Mombasa asabereka gutwara ege karobene nabo bisabo bulendi ilikobeka emirobiri mikirano asogokora obutumiki bw'ebinyogwa bigotindya Wanchu murigereria ayongati yali nkwaliganete asumu basolero tosukato nyegerangwira nanda segekeke kerebosyo elinde ngomanya mange asinjira yobwenye Magega yo muswada bukumurusia abisi omokonyi wo mugavana Dr. Robert Monda kubekwa busibe County Assembly ya Kisii nigege tambukero kyaberege kwimukigwa elinda kwaneke bana abamenyi be County ya Kisii ngoro bale ebirengerere byabo kubwatikana nenganeyo asebunge ya kitutu cha South ni goli tkulelero abamenyi benseme yo baba kumirana asechi wodi nabayigokorwa ebirengerero byabo gati yabamenyi korwa sensemeyo nigo barorokanire kwa okoboko enganeyo asibanikiribuna nigo obokurumi bobwenete gosira korwa asi county ya Kisii nabayigo sensemende nigo babere bagutukuterare enganeyo nabayigo kobolya umugawose umugavana kweneke buna nkwale chinga kishinyororo mokonyoye elinde kubwatirana nabayigo goikirania amagendero ime county ya Kisii Julius Makori igongo sabo mugabano ito kuranje wa utiga mangana mange kunya kumnyokana monda mangano kwimbichi omonto nkwa macho warete mukairwana nango kora muri gasi yamo tutete omwimbichi bono tete tokore gasi mokore gasi muramo amangana mundu abone pasari abana ngocha baraftam pasari ndo tagete watete tukaichori ntwanya koegwa abana mna bakoira namba tete baira nechibese etubwate michande menge tutagete torora magendere mogokora mweigwana ine babere mwari gweta muri babere gwatema munda nere ntagete ambwate sikuru nyari bari nyore chukureje enje tokore gasi yam bono waikira sode to muimbichi tia ko muimbichi kore gasi amagendere to korora muntu to mokora nere so mwako yo mabomobe nande bitina byanga biringa munda mbamyo mba namba mu murumu abana najete mbete ayaka mugwata abinde bitigera batuleti banga bagambe inura na account korera amante magendero na ratakeire bono iga tutetaba muraba konyeke tokonye kuru asore na turigete no mugabano itu ekero tokorigere togosoma se chi newspaper gote gutorenga obukurumi mbokorire ase
county yaito na nene mono no Robert Monda ase aetwe amaki corruption corruption by being bribed chibe sakegere anyare kurika abana baito aina magosa manene na andu bukurumi bonde mboroto gosoma onye KERUBO igo Monda bogorie byombo byao bona iga ongesa bali kugenda ruguru nyari bali nje naho tigosaba munensema yo mungino umwesimi weitolichi mondekera gwachire gali parliament yendo tebenga kure sensema yabo gikabanyina bonsi bia bamu abatebenga Monda endeka we suspension ni gategete chikura achacha ke 2027 achacha chikura cha kweli ryoro gavana ito ga mobeke tumuno muntu go koboka makonya amobere lisori aje lakini bono ikirase agakale ko mutumeka oiru chinguru chiaye oiru rasi na Chinga kechio boigoni go morobelio yobago kwene kigwa imeye bunge ya Nyaribali Masaba anene ase wodi ya Gisusu asoba gokoragwa bene no mo MCA bwe wodi yo Anthony Kerage Ongundi osanga negetaseni kya Ndizi TV nigo abaga komochia egekora kyogo ichuligwa kwa banyanyimbo ase CHINSA mecho naboigo gotuguterare engana bunanigo baroberetie okorobekana boigonigo aneke bunanigo ewodi ya Gisusu emanyekaine na eyebwata omulembe butambe asainike buna tago chiwanchirana ogoturubanigwa koenekigwa chinga kechio boigonigo abagakoerera ekiringa kyaye anomono ase okoeneke buna elio yiri abamenyi be wodi ya Gisusu babere bakoigwekana mono igongoro ku Anthony Kerage omu MCA we wodi ya Gisusu Nyaribali Masaba litukolia lero ase county yetu ya Kisii ntugwatege ntugeko ku public participation yu tugosangiria maoni korwa se umonanchi asenge chiyo kurusuboro ku deputy governor Dr. Robert Monda emotion ya letu ase assembly wiki yaeta aseli chiko ngote balirenga no monanchi nabwente kubwatani wasenganeye rinde nera tebwa maoni ani atebwa magosa arwa maoni yae rinde ne cheko nyale kananga impeachment ngo kurwere yo mu deputy governor no mwananchi uriyo mochorete umanyanga nerebia gose nerebobe ase amagosa ali akorera kogera ko rusukurubisi na hera maoni yae abarworo goli tukolia lero ase chibodi chitu 45 public participation ngo kurwere iga Gisusu ngo koratori kurende na igure chinkuma chamangana nga egoto kwata maandamano igoto tagete ko salie bintu gwetera maandamano abandi bagotema mugabana ngo cyara umujumbe ngo cyara so na rodra abantu basigari abandi batumira ngo cyara lakini tagete ko manye abantu bamintonga tali maandamano arenge public participation ya kawaida ile gazetted na ende intuge Gisusu tore abantu bomurembe ndoliko rwani montonde bwensi ndoliko kora maandamano nende twanya gukora igorende ase wetera lichiko igoto ko public participation eliyogi y'umunanchi riwikane igari ase county eliende wamanye sababu amagosa mu deputy governor akolire igorende tali mangana arenge mange ose mangana mo igure skali nga insecurity na mangana maandamano intundo bwati Gisusu ga igo binche no mu MCA and make sure nga ebintu biri y'umunanchi no birengere bibyo mwananchi abwata akoruga bekiruma ata se assembly neriyo biri mwananchi Gisusu Asensemo y'abamenyi be wodi ya Gisusu ningo bayichanira obocha kwa banyanyimbo ase omurobelyo chinga kiba bagotwara obwoba elinde gwekerania omurobelyo boigoni go baba gokwanera aliagende takwenekigwa ase wodi ya Gisusu chinga kiba bakwenekebna nigo ewodi yo yabereke gotigara magega kobwatikana na magendera berega kwenekigwa asensemeyo chinga kyecho boigoni go baba kumulikera etaro yo muraiwense ase wodi yo nakweneke bnateraba ge kubakonya asoko boli gwa kwarwegwa gocha asabara ibe CHINSA mecho kweneke bnango tigana bali na siasa na goikirania amagendero ndo mukacho we supermarket maiga nabato kuno mukutano oringa bwo munsi ekito kana public participation nabato yani to refuse yeto no ndo tara kwa ndo kwa urinde to kwana lakini bona unfortunately twanyara basigari bakira abange togoshangana na abangi bakorire ki bakire nabatoro kino mukutano uyo abere wo gotene tore no mushanga basana
egento inchengo borgesu gento yabere gekwe na insemo no sana okoba ya siasa mbendo nje twachore abantu baito egere bakambire igoro ya magendo banyari gotokonye buna abananchi bagesu kiagere market yagesu nebwate ebinto oboremeru obonge agwaso mweshimi goito machogu arengo mutangani buna yombi yaito igara lakini ase inje buna sogota gwana ntara na kindi nyonsi yakori na leta bako mu president iga ingitindo cyose natigete kende buna intu abagesukera atokonyo se gyatokonyire nchengo sabayiga barenje go chamo babwatera naso ubwamo egera bato amagenderero batige siasa yengenge bune je bono babwate buna bagocha gusiara abasigaje ase umukutano uri ngesimbo tabwate kende gyose president ko John Maranga Kerangi no mokajo gensu ama no mamenyo gensu on to abwate public participation concerning the mangana deputy governor Kisii County tumuno mwananchi watu wacha kobori wa maoni torua maoni yeito elinda agenda ko batepol ase parliament ase county assembly akinde okumi ngoringa twaro liga banta vanga basigari avange more than 5 vehicles waroche umeyipite watolinga usina maandamano usininga lakini in the real sense ekenenge ndoke bwate sheria kebwende kobori wa mwananchi ekoera umwe MCN aratu atomete atatevinga ngikaganda ase county assembly. Abamenyi bebunge ya Nyaribari Masaba abo bamenyete imiyomo cyo Nairobi litkolya rero nigo baba gutwara egikaro kya bene elinde kumurikira cinchira barabe bakoegendereria okwana umunyakirogobo James Bwana nigo abagakobolya abarikurwa ase bunge yo anene umuwaziri Ezekiel Machogombaki naboigo umubunge Daniel Manduku kubabwate siago cha amo naboigo kubasira asensemo y'amagendero nabigo kweneke buna abange bali batabwati emirimo nko enyorera bali amabaga y'emirimo tuomeranire buna Abanyarwanda Masaba mete Nairobi tuachiramo na iki na kigerenga gitekenne buna Abanyarwanda aba tuariani bamete ga Nairobi ekiagera inga Abanyarwanda yanyorekana Nairobi ga Abanyarwanda Masaba torabange lakini etosebegante ntoliamo lakini mono yekere leo nalituko yanyarikanire leo yekere twaranganire twachiramo twamanyanire nande twensi buna Abanyarwanda Masaba tuigwana niringa twensi twachiramo nugo choko kwitamo nkogere inga turigeria nsemo ya magenderero nugo choko kwitamo nkogere turigeria nsemo ya ogokonya na intu ase intu na una intomete Nairobi iga togendere koreta umugusio ndi bwensi amo kuno umugusio mete Nairobi buna Abanyarwanda Masaba mete Nairobi twensi ntwigwana inga tonyare ko baime tonyare ko rosibune kiombe egigyo koreta Umunyarwanda bwensi piamo elinde gwikira iga abantu baitumbanyare gokonyeka asensemo y'ekigasi n'amabaga ao kegera abantu baitu Nairobi iga n'abanke bamete iga batabwa kigasi lakini weta una twanyare gocha amo iga negere inga abantu baitu banyora amabaga y'ekigasi na twensi ntwigwana twateba inga wikira abarayi bali baitu tubwate ko Gusii kya Gusii ntubwate mugambi to mushimi woito Daniel Manduku yoro muchumbo ito ntubwate awa EPOCS machogu esekere machogu abo bonsi ntwai tewanga 20p twabaligani nande okwe murunganiani gokwabere gokwenekigwa korwa ase bunge ya Burabu kubwatikana no kuburwa koburendi ase CHINSA osangane gitaseni kya Ndizi TV oyobosoyo kulia ekirgo kyobo MCA korwa ase wodi ya Nyansiongo Ayub Tumbo nigo abolire ekyombe kyobo choli nechimbebe ABC kweneke buna nkora lya berebene abo bisa abo barabe bagutenenera obocholi kweneke buna ase wodi ya Nyansiongo bocholi ngokolekana bole bwikiranu nabaigo abamenyi benseme yo kwenyorera libagalyo gochora omurayobo chinga kyechobo igo nigo abaga kweneke buna asensemo ya magendero nigo ewodi yo yaberege koirana magega sensemende niga abaga kubolya abalemi kweneke buna nkomenta bale omukya ase kirenga gyo kweneke yaligesa ligia asamalieta nkoro ku Ayub Tumbo ona igatuganyete IPC well constituted to chasa abantu baito to batebi chisera cheito
bagochora omorai ase eward yaito ya Nyansiongo yabeire gegotiguma egasa magenderera ase engaki entambe koruchikura chiage to 2022 up to now kende nkeyo in matters development ikiabeire gegokorekana chiparapara in road si chikwamete chiskuru abana baito none chipase rimbali konyora chikwamete nyagitari chionsi chi problem chirororo ondetayo gokora anything go kufuatilia no kusugumega banereta maria asidi si dispensary chaito so challenges ne chinyinge chirase award yaito ya Nyansiongo ngo sababu wango abachumbe sports senate na parliament bajerere korete ngane ya IPC ase mutikato na rio IPC ebe korekane ebe impress ebe gotokoli uchaguzi eyu ekere ya tokoli uchaguzi na lituranyore representative ya ward yeye so na ward yeye togendere ko pale buna chiwo abasubati nigo bagendete gutwara ebikaro nabo igo bosanga ebirengererio nabo igo korigia chinchira barabe bakwegendereria asubugima obwabo litko lialera abasubati korwa segisasimero gya Kisii New Life SDA ime county ya Kisii nigo babakumira na ase university ya Kisii nabo igo bosanga ebirengererio byabo okwana negetasene kya Ndizi TV nigo banekia kogalia maongabo nabo igo korigereria chinchira chobumenye bwabo asibatwara amayigelio nabo igo gutwara emirobelio iyo eraboke gokonya obugima bwabo. My name is Maureen Sarange Nyawondo. The ladies you see behind me are from Kisii New Life SDA Church. We are in the women ministry. We come out for social Sundays to unwind, to refresh our minds, and to talk about our wellness. You know, as ladies, we have so much to carry in our bags. We have so much responsibilities, and it's good once in a while we come out here, we socialize, we play like little kids, and then we unwind and we start the week afresh. Kisii New Life Church is an SDA church, and it nurtures ladies of all ages, and that's why we are all here. We are of all ages, from the little girls to the big mamas who are koreras. Omokonyi bomurai bwense Rigathi Gachagua ni gakoretara ya bene goika ase county ya Mombasa nabo igo gotwara egeikaro kya bene nabo bisa bubulindi bechinsemecho okwana nigo aenekia kobeka emirobeli mekirano nabo igo kubwatirana nabarai elinda koenekia bunango siria bale ebinyugwa byo gotindia ebibitanje irine serikali ebibyabere bikoirera abantu bosiria obugima bwabo kulinde nigabaga kurwa egekure tindi gocha ase abonchirire bagendete no bonchirire obo ase ne kebuna nigo abara ikura ase serikali enene bali maiso na goika babe bakwimukirigwa egetambukero. The leadership is quiet. Nimesikia at least Moha mjumbe wa Nyali huyo nimemsikia akiongea na Captain Reda nimemsikia akiongea. I have heard her speak. That I want to confirm. But leaders are quiet. Why are leaders in Coast quiet as our young population is being killed and destroyed by drugs? Why are some not here? This is a very important conference to discuss the very existence of our population in this region. This is a conversation that every elected leader should be part of because it's a serious problem. So that is a question I want to pose to our elected leaders. We want to hear you more. Tunataka tusikie mkiongea. Because leaders are very important. Because they represent the people. Unless the leaders are telling us there is no problem. Nyinyi mkituambia hakuna shida, mimi na profesa tu kuna kazi mingi sana ya kufanya. Kama hakuna shida kwa sababu mmenyamaza,
Mbona sisi tuna insist iko shida na wenye hapo wanakimya kama hakuna shida? Sio kama iko shida. Why are the leaders quiet? Why? Magega yogoitwa komo MCA Paul Shimbiro nigo ababwate obumanyi asibirengo babere bagwesokia bene nabo igo kogikeria egekorekyo okwana nigo bainekebuna oboiti nabo igo oboibi wetugo nabo babere bokoenekigwa asegeka Amaya County ya Samburu chinga kibabulia omwaziri bobulendi boime Kithure Kindiki koenekebuna ngotalirale asensemeyo nabo igo gotinya obulendi. Ningependa condemn mauaji ambayo yamefanyika hapa Samburu. Saizi zaidi ya watu 200 wameuliwa kwa sasa. Zaidi ya watu 200. Jana tu wakati tunalia ya kwamba mheshimiwa amefariki, tunapata habari nyingine ya kwamba mtu mwingine amefariki pale pale. Haya mauaji si mauaji ya kawaida. Na sisi kama Wasamburu tunalia sana. Juni kama tumelia lakini hatusikiki na hizi vifo zinafaa kuisha. Serikali ifanye mambo na ifanye sasa. Tumechoka kungoja. Langu ni kuhimiza serikali watulinde Wasamburu vile wanalinda nchi mzima. Kwa sababu sioni kosa lenye MCA alifanya kwa kutembelea jamii lake kule. Kiza kufika huko tunasikiza kuwa tunaambiwa amepigwa risasi. So langu ni kuhimiza all our leaders, let's come together Mwanchu muligereria korwa soroboti uruni ona ikiromo elio bomangana maya asebire biga kulende toska tonyegera yekoraga ensa eyemo ayona mange nyara sinchira yuwikirano nabakwenda gutubwatia sensemo chichi mitandao sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News sensemo ya website nabotonya gwetera www.ndizitv.net magech kamera soko ene kibuna ebicha nabo igeliogi legukira sole asenjira ya bene nere FELISTUS KABENDI erietera FRIDAH KERUBO twara obuligereria borobia. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.